Muy buenos días, mis queridos hermanos y hermanas. Oración para levantarse y comenzar el día con la bendición de Dios. Vengan y contemplen las obras de Dios, pues ha hecho prodigios sobre la tierra. Hasta sus confines detienen las guerras, rompen el arco, quiebra la lanza, destruyen el fuego, los carruajes. Salmos 46, 8-9. Por favor, si puedes hacerlo, cierra tus ojos y pídele al Señor todo lo que esperas realizar en este día y escribe tu petición debajo en los comentarios para reforzarlo más mientras escuchas esta poderosa oración. Hola, Padre Todopoderoso, gracias por el sueño reparador que me brindaste anoche. Al tocar la luz del día mis ojos, Señor, mi corazón se levanta hacia ti en busca de tu mirada. Hoy abro a ti todo mi ser, mis ganas de vivir, mi despertar. Esta mañana pongo en tus manos mis miedos y mis ilusiones. En tus ojos pongo la pureza y sinceridad de mi búsqueda. De mañana, en tu camino quiero dirigir mis pasos. Oye mi voz, Señor, tú que eres bueno y compasivo, y alienta mi vida que busca en ti luz y calor. Mira, Señor, mi corazón pobre, que como un gorrioncillo busca abrigo en tus manos. Toma mi arcilla y moldéala según los proyectos que tienes para mí este día. Quiero estar ante tus ojos y dejarme penetrar por tu mirada, para que tu ternura y tu bondad entren en mi corazón y se sienta fuerte y animoso. Señor, aparta de mi camino el mal que me rodea y no dejes que este día la mentira se adueñe de mí. Dame mansedumbre y humildad para que mi corazón, Señor, no sea violento ni haga juego sucio a nadie. Confío en la abundancia de tu amor y camino hacia ti firme de que me acoges en tu casa. Haz, Señor, que camine hoy en tu presencia y que tema apartarme de ti. Guíame, Señor, tú que eres bueno y santo. Guíame hacia la luz y que camine como hijo de la luz. Guíame y allana mi camino para que sea fiel a tu ley y que tu camino, Señor, sea hoy la pasión de mi corazón y que tu Espíritu Santo me ayude en cada paso. Que mi boca hoy, Señor, sea la expresión de mi interior. Que mis palabras salgan de lo profundo de mi alma y sean verdaderas. Señor, dame un corazón limpio para que te pueda ver. Dame un corazón de pobre para que viva hoy tu reino. Dame un corazón que tenga hambre y sed de justicia, para que sea saciado y haga tu voluntad. Dame un corazón manso para ayudar al quien lo necesite, y dame un corazón misericordioso y lleno de paz, para que sea hijo, hija tuya, Señor. Hoy quiero que mi corazón se alegre y se regocije. Quiero tener un día feliz y sé que será así porque todo lo espero de ti, Dios mío. A ti me acojo, protégeme. En ti pongo mi confianza como un niño, como una niña, en los brazos de su madre. A ti abro mis proyectos y los planes de este día. Acompáñame, a ti ofrezco todo lo que soy y lo que tengo, acógeme. A ti
que eres Dios de la vida, te pido fuerza. Anímame, porque mi corazón te ama y lleno de gozo exulta en ti. Bendíceme, Señor, guíame por el camino justo y como un gran escudo defiéndeme. Sé mi fortaleza. Que tus alas, Señor, me cobijen y guarden mientras yo voy viviendo el día de hoy, minuto a minuto, segundo a segundo. Dame luz para ver lo bueno dentro de lo malo. Permíteme ver el mundo con los ojos del amor, como tú lo ves. Ayúdame a ser agente protector y bondadoso. Haz que mire al prójimo con bondad, aunque no sea el mejor de los días. Manténme siempre viendo el vaso medio lleno, nunca medio vacío. No permitas que mi corazón se llene de sentimientos diferentes al amor. Quiero buscar siempre ver lo mejor de cada cosa. Quiero confiar en que tú, mi Dios, sabrás qué hacer con cada una de las personas que han hecho daño en este mundo. Por último, Señor, ayuda a todo aquel que esté sufriendo. Sé piadoso con el pobre, con el sin techo y el que tiene hambre. Ayúdalo a salir adelante y hazlo ver que todo tiene una salida. Es tu hijo, no lo abandones, no permitas que haya más niños sufriendo fuera de un hogar. Gracias por este nuevo día, por esta mañana maravillosa, donde la penumbra desaparece con tu presencia resplandeciente. Todo temor se fuma y tu amor gobierna. Esta mañana te otorgo mi vida para que la purifiques de todo aquello que no es agradable a tus ojos. Dame una mente nueva, que posea única y exclusivamente pensamientos sobre ti y que se guíe por tu voluntad, Señor. El día de hoy adoro y glorifico tu nombre por la eternidad. Te agradezco por la familia que me diste. Pon la sabiduría en mi lengua y oídos, para cuando hable decir cosas cultas y cuando escuche prestar atención. Que mantenga la serenidad en cada acción que realice y sepa ser paciente cuando deba esperar. Te pido por la protección de mi familia. Protégelos y sálvanos de todo mal. Sé nuestro manto protector sobre nosotros. Te doy gracias por ser mi fiel compañero, por los privilegios y oportunidades que me brindas, por las puertas y ventanas que me abres. Te doy gracias por darme de tu amor y bendecirme en el nombre de Jesús. Amén. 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 Y hoy me despido con la Escuela de la Vida. Y como siempre, si este video te ha gustado, dale un pulgar arriba y compártelo. Y recuerda que ser feliz es un derecho que tenemos al nacer. Gracias por darnos salud, gracias por darnos el pan, gracias por estar junto a mí. Gracias por cada lección, gracias por tu bendición y tu protección divina. Alabado sea Señor, amado Jesús, alabado sea Señor, amado Jesús. A pesar de las pruebas en esta escuela llamada vida, a pesar de las pruebas en esta escuela llamada vida, a pesar de las pruebas en esta escuela llamada vida, a pesar de las pruebas en esta escuela llamada vida.
Gracias por cada mañana, gracias por las montañas, por servirte, amarte, alabarte. Despiértame, despiértame, aleluya mi Señor. Despiértame, despiértame, alabado sea Jesús. Y mañana nos levantaremos y enfrentaremos un nuevo día con sabiduría, para que tu luz y tu verdad entren en mí. Amor y prosperidad, amor y bondad, en el nombre de Jesús, amor y prosperidad. Amor, paz, salud, en el nombre de Jesús, alabado sea Señor. Y dejaremos en tu presencia todos los miedos, todas las quejas, a pesar de las pruebas en esta escuela llamada vida. Donaremos y amaremos como si fuésemos tú, a pesar de las pruebas en esta escuela llamada vida. A pesar de las pruebas en esta escuela llamada vida. A pesar de las pruebas en esta escuela llamada vida. Alabado sea Señor, amado.